Kharaja fi'il madhi. Fi'il madhi. Peubuet jih? Rafa fa'il, peunasab maf'ul. Zamir dalam geujok fa'il, geuteukeudi huwa. Peserta selanjutnya, atas nama Teungku Nazila yang akan membacakan faslun Isbabul Hadis. Cek, satu, dua. Faslun Asbabul Hadas, kon hadis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, wallazi yanqudul wudu'a sittatu asya'a ma kharaja minas sabilaini, wan naumu ala ghairi hai'atil mutamakkini, wa zawalul aqli bisakrin aw maradin, wa lamsur rajuli mar'ata ajnabiyata min ghairi ha'ilin, wa massu farji adami bibatinil kaffi, wa massu halqati duburihi alal jadid. Bermula ini itu satu fasal, dan bermula allazi, yang meruntuh ianya allazi akan wuduk, itu enam segala perkara. Bermula salah satunya enam, itu barang, yang keluar ianya barang daripada dua jalan. Yang kedua, itu tidur di atas ketiadaan kelakuan yang tetap. Yang ketiga, itu hilang akal dengan sebab mabuk atau sakit. Yang keempat, itu bersentuhan laki-laki akan perempuan yang ajnabi daripada ketiadaan alas. Yang kelima, itu menyentuh kemaluan anak Adam dengan telapak tangan. Yang keenam, itu menyentuh gelang duburnya anak Adam di atas pendapat jadid. Jadi, bak fasal nyoe geuneuk peugah teuntang runtoh wuduk. Jadi, runtoh wuduk geutanyoe na nam boh peukara. Nyang phon barang, nyang iteubiet ianya barang daripada dua jalan. Teuh-teuh dua jalan nyan, yaitu kubul ngon dubur. Nyang keudua, itu tidur di atas ketiadaan yang tetap, taéh di ateueh buet hana tetap. Nyang keutiga, itu hilang akal dengan sebab mabuk atau sakit. Gadôh akai ngon sabab mabök atau sakét. Nyang keupeuet, meuseuntoh ureuëng agam ngon ureuëng inong nyang hana mahram, lheueh nyan hana geupakèk lapék. Nyang keulimong, taseuntoh keumaluan aneuëk Adam ngon batén jaroe. Nyang keunam, taseuntoh geulang duburnya aneuëk Adam ngon peundapat jadid. Halo, halo. Baik, terima kasih kepada Teungku Nazila nyang ka lheueh neusurah teuntang asbab, ya, nyang membatalkan wudhu. Nyan. Bunoe neupeugah na nam boh peukara nyang dapat meuruntuhkan wudhu. Nyang peurtama yaitu barang nyang keuluar ianya barang daripada dua jalan. Nyan, maksud barang nyan peue teuma teubiet. Peue barang, kueh, makanan, moto teubiet. Nah, nyan ka mantong umum that. Maksud barang hinan peue teuma barang jih. Iteubiet ié atau ék. Nah, berarti teubiet ié atau ék. Teuma meunyoe teubiet laén na bateue wudhu, meusti teubiet glang, ureuëng meuglang. Ék bateue wudhu. Hah? Bateue. Oh, bateue. Ya, mantap, mantap. Nah, kemudian taeu kalimat saboh, ma kharaja. Kharaja peue kalimat nyan? Ha, bak bunoe cit. Kharaja fi'il madhi. Ah, fi'il madhi. Peue buet jih? Peurafa fa'il, peunasab maf'ul. Zamir dalam geujok fa'il, geuteukeudi huwa. Ya, ya, ya. Jeuet, nyang ka beureh dari lôn, kamoe ucapkan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa daripada Teungku Nazila yang telah membacakan dan menyurahkan kepada kita semua.